Ana ngai vo, tu jingkah a Kimi thusei jeh a hin reply de. Amasa video kasem a chu reply kham vong, kinahpi kham vong kasah poi eiti ham kati le tu jingkah a chu eisah kit hitan te o. Amasa a kinahpi kham vong kasah poi ta tu jingkah a eihin kinahpi kit na chu kaseipeh diu ham. Amasa a ka politics thusei ho chu lona jeh helou jeh a chu einel ngam lou jeh ahi. Ama hi mi chungnung chu ama bou sangpen a kigel mi noise tah a gel mi hi jeh ahi. Kinahpi kham kasah poi ti vang chu eikichat na politics chu a chu. Jeh a chu, kinahpi kham lou eisah tahtah le, aboncha chu eipum don da ding ahi na, amasa a chu thum kasei ho ham chu ei reply in chongcha dih jon in ei reply kit poi a. Tuni a, athusei chu kahin reply ding ana ngai uvin adih lou dan dan chu. Kapen a kon hitabang hi inam sung uva kin loupi kamu kha poi kati hi kin. Ama chun inam sung u kasei pa chu asei kit tapoi. Atahtah le inam sung uva tabang a kin loupi um kha ngap lou a chu. Chavang Kut ho gamtin tampi ma ti chu. Henge, Chavang Kut ho chu umna chu hivang tabang a loupi a kimang kha lou chu na. Chavang Kut na chu Miss India jeng jong hung kha lou, kou ding a jong agel kha lou, angap chat lou ve, hina uvin ajo lou jeh a chu. Kut committee ho chun na. Chijeh a chu tuchung hun festival hi Miss Universe san nong kikou va. Ati nga le India Prime Minister pa san nong hun chibai hin bol chu le. Chijeh a tabang a hi kin loupi hi kamu kha poi inam sung uva kapen a kon a kati dih kasei chu la. Tabang chi sanga kin loupi inam sung uva um kho a he hen sei ta vang. Adih kasei hi chu la. Ati ajou sei kit na khat chu, hun festival tu kum a bou mang uva ati chu, ajou dan dan chu. 2015 kum a Thadou Conclave a chu hun jong ipu ipa te na mang jin, hichong hi mang ta hite ati uva 2016 kum a kon a kaman u hi chu. Nikum a ka hun festival man jong chu kei kache lou vang a kanam miten aman jeh a kasei hi na. Athupi dan dan chu Chavang Kut ho tong kite lou hi nikum a pang chu. Tu kum a jong chu athupi dan dan chu national level a kin kimang ho, thakhat stage kibol dan ho jong chu amahon athupi sah lungnat man uva seise ding kom kom gamtin ahol u hi chu. Vannoi kihot ling atin Kangpokpi bon kihot ling lou e. China a kaumna in hi kihot na chu, chu ti hin ta ti chu na. Mi thusei jong hi amat to dan jong ahet lou dan dan chu ngaito ta, ngon nuijat um dan dan chu, chinu thusei hi. Vannoi kihot ling kati chu, kin kichai a chu international news ho a, Miss Universe nu Harna chu Thadou Cultural Festival a tabang mang le chen hun a kimang che ti ho ape u kamu hi chu. International news hon ape thei le vannoi in amu tina hita chu la, chu akiling a tabang mang ta chu le em. Tekah thu a kisei chu la. C Ronaldo tho Messi tho ha thu news ho channel ho a kipe ji a chu vannoi ho ling u ta chu. Hivang a chu tehse helou ma ho tamtah ma chu. Vannoi hot ling kati na chu mi jouse chun vannoi a mi jouse chun aga het ding hite loupi chu. Mi thusei he mat to ji jong na het lou pi na het lou a na mu khu be ben lang um ta na ngol lut lut na. Abana chu sei kit chi kit na hile. Akang kithoi ve, akang ho ve ti chu na. Akang chu kiho, kaho u hilou chu keihon Pathen kaho u, kapu kapa chonna so kabol niu hi jeh a kapu kapa teu tabang a chu na bol jeh a chu, hichu chu abol u chu kaho mong mong ham chu chu. Mi thilbol hi, asilang langa la an them u chu nangho hi, AKT ho hi, kalung u na don u hi chu. Nangho bol thei pen social media a mi hap le le ding, atah a imacha hilou chu bou na bol thei u chu, ni kihet nu vam. Social media a chu kan lou itobang in hat long leu chun imacha kan lou atah atah so lou va hile. Nangho hi hu keu, na husa nu bou ja thugil lagil na um lou piu. Bel keu agit angei akiti tobang nahiu keiho hi. Uichat hap ngai a hap ding, saipi che ngai che ding tiu keiho chunga che. Social media ho a hi kathip be u. Hivang kabol ding ngai kakibol uva kakhantou cheh cheh jeng u keiho chu na. Ajeh chu kinahpi kham kasah lou ta nangho chu, nangho nei hap hap jeh uva chu, amaho khuti tauva chu beh bol lou le, nati uva nadon lou hi chu le. Kakichepna hin van tham jol apha ta nahe nu vam. Nang hi, nakhan khology het lou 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 na. Eini hi imacha hilou chu. Kei jong thinglhang mi, thinglei bol mi, mi backward mi kahi chu na. Nang jong mi in a um, mi nao don mai mai, mi soh a um nahi chu. Nakin na lou lou dinga, tribe khat a lamkai ho pou jong pou nati a, najon ho le le a na. Nang thusei jal a namsung phat nabahsah, nang chu philosopher nu, namsunga lamkai nu, politician nu nakibahsah jeng. Aching pen dan a nakigel. Inamsung in het nom le PhD ho, oi officer hovin, i philosopher hovin, inam lamkai ma lona jeh het talou piu chu. Nang ham ham manit nampi u kitoh hi ve ta. Mi sujum bou nahi chu. Boina podoh gu nahi bou chu. Nathusei ho chu koima chan video a reply lou ding a, ken don da leng. Na thusei ho chu, nam sunga Thadou te le Lamjathang ham khat chu. Mi khangthah hon chang geiya amusit di tam. Adih jeh a koiman reply ngam lou hi, asei thei lou hi, ati ding jeh a ken kahin reply ni, ni kihet nam, kahin reply ni, ni kihet nam chong chu. Nasei lhing lou lai chu o. Apha lel jeh uva hi, athangset jeh uva hi, alungnat jeh uva uicha banga mi hap le le u hi kati chu le, bla chu napha lou o. Ken tu chung namin jong kapha po po, ipi dinga nahin bol kho kho ham. Nahina kasei kha jeh a, nang hi mi napachat lam jong kihe kha lou pi, na video nahin bol a kona uicha banga mi nahap le le, nang mit mo nakigel doh lou. Nang dih mo nakigel doh lou, mi dihlou na bou namu nahe nam. Chujeh a chong hin hi nang kakut louva nahina kasei kha jeh a napohnat jeh a chu, chi video nahin sem kit ni chu kihet tang. Akholna khang uva jong tabanga kin thupi chu, hun loupi kin thupi chu nahin mu lou maithei chu. Napao doh sit le Thadou te, Thadou te, nang Thadou pao namana, Thadou custom namana, nang ipi nakihisa o. Keihon Kuki chu nomenclature Thadou chu ka try mo. Toubom Chongloi Hangsing kiti ho, Singson Singsit kiti ho hi. Haokip Kipgen kiti ho hi kaphunga kanei chu keiho. Keiho Thadou ho hin na. Ahile nang Haokip nahi ahile, Thadou ho, Thadou ho nati le Kuki chu la nation hitan hile ipi tribe nahi o nang. Ole, Kuki tribe hisah ding, Thadou pao ho hi lahpeh ding, Thadou chon ho lahpeh ding ti ho khu nahi chu na, na idea nathusei ji dan chu. Chu nahi a le hithei hih ve ta. Kuki chu keiho, i sister tribe ho kikhai khom nau ka nomenclature chu nahe tam. Chuchu, nalung adon ahile, chujeh a chu, Thadou hi phung he, phung he nati uva chu, Kuki tribe ma nahei got man uva, Thadou hi phung he, phung he nati a Thadou pao gamtin. Chuho jong hi Kuki pao a nagel uva, Thadou hilou va nakigel leu, Thadou pao natho uva na. Thadou pao natho uva, Thadou hilou va nakigel uva ahile. Hithei lou di chu. Keiho kachonna u, ka culture u, kahina u, ka identity ho, koimacha kipe thei hih ve ta. Nalungdon uva ahile pao jong kasempeh thei chu, ponjam jong kalamdoh peh thei chu. Atenga ahile, tadan custom ho kasempeh thei chu. Pao chu bailam pen a chu, nalungdon uva leu, ipi nabol ding ham, pao lhem, igi pigi naga bugol digi haga chi khu ki recognize uvin lang, tribe min thah kisem uvin lang. Tribe khat kipodoh uvin lang Thadou deilou sese chu nang toh na partner ho social media a mi dem lele ho, i dem lele ho hi. Hiti jeng tauva. Kuki chu tile nomenclature uvin nei khom na ve tahen. O, kimi nahe nam. Nang hi imacha nahet lou pi. Kathusei lou le va nei donbut. Tukal kiti nang hi kiti hi reply kham jong hilou, ki reply kit te hi ve ta. Nei ho tah tah nom leu, na AKT lamkai ho ni sol ta. Chu ka kihoupi di chu. Nahet nam. PhD ho IAS ho chi thu a kakichat lou koimacha. Ni long kana kinel khau lou na jeh het lou chu nahet nam. Kakichat lou hi nga chu. Nang hin kalamkai ho amin naga so jap, amin naga so jap jap di chu o. Nangho a kahai ni sam lou teng khat min kahin sei di chu. Pi Nemchang naga dem kit nin. Aman, Kuki hat dinga Thadou te hat masat ngai Kuki nomenclature hi. Thadou pao tho tin Thadou dem dem ti po te Thadou hi guinu thu a chi poi. Ati chu tribe recognize he ti chu na. Thadou pao tho jouse Thadou hi ve ti chu la ama in. Hoi chu sit no ma om. Nasei ding chu kahet sa English pao katho man English te kahi po ve nahin ti kit diu. English pao kahet nom le jou ten sul kikai a kichu a pao kichu a te la kitho a chu. Hichi Thadou pao hi nahi, Thadou pao hi. Napenpi pao vun insunga kona napen masanga nanu pao nu le pan hin man chu natho chu English pao natho chun chu kiti ahi ve to kihet ta. Hijeh chun Thadou pao natho a, Thadou custom namana ahile Thadou ho, Thadou ho hin ti ji ti, i Thadou hin ti ji to. Chi nasei chu dihlou jeh a masa jong chu na Kuki u tia kahin sei kha. Ajeh chu Kuki hi ni ma 2003 kum a, Thadou nei le gou jouse kilahpeh got na kiphutdoh khat Kuki ma chu chi ho. Keiho pom hi British Kuki. Nomenclature a kanei pau chu kapom ho chu keihon het nu vam. Keiho pom hi. Ijeh a nang hin imacha nahet lou nangol khon, nangol khon jing. Min nalimsah a da ahile naha kat che, naha kat che jeng. Hun festival long hi kin lom lom ma, nakisah a boina lom lom in abel bel nasei, nasei jeng e. Nang le naloi ho. Tua chun na partner ho, dem le le ho ngai dinga kasei nang hin kasei kha jeh a chu, nang chu hi nahin bol kit ta chu. Na ei chu hin kisei le einel ngam hih nati, ei kichen nati, nakisah hi chu. Amasang chu politics thu kasei neinel thei lou phat na chu, kihansah vang a hiche nu hin, alona jeh het lou hi, einel ngam lou hi, kati a kadon lou nahi bou chu. Kakichat nai sai lou pi chu nang. Nang hi kihoupi kham kasah talou. Tua kona hi neihou nom uva le, na AKT lamkai ho na. Nikum kum masa vel a Pa Ngamlal tho nahet nam, eini pa lah a da Kuki tribe bol, Kuki tribe bol ding kiti pa tho chu nei kihousah tan nahet nam. Nang hi ija kibol nahi ham, nahang le lut in mi jouse namu nem in. Nang mi nao don mai mai lamkai len tah tah ho, mi na naga so in jong po naga le le in o ja mo. Chan chai tange, tukal kiti. Nang kiti hi kihoupi kham kasah tapoi. Nahin hou jong le chun ka reply lou ding ahitai a. Na lamkai ho chu nei kihousah tan. Nahet nam. Thadou le Kuki thu nahin sei kit got na ahile. Nalunglhai lou na um a na lamkai ho nahin kihousah tan ti chu kavailhah na nahi. Nang vang reply kham jong kasah tapoi kihe nin. Nang hin reply kham jong kasah tapoi. Neiti jova jong, neiti jova jong, nei hin reply kit ahin, ken vang kati kal chu kadon lou jeng din ahitai a. Ichan hin chai tange. Ana dam seh seh mai to. Ha ha ha, nuijan um val jeng jeng nahi, na im het lou dan dan chu. Ha ha, kanui na jova le.